Amen. Mari Mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongan ni jorom, sumat tu goar mudo baritam, ale debata, rodi ujung ni tanoon, go hati gorad do siamumi, tibbul do Jehovah, jala pujio situtudo di bagasan, hutani debatata, di atas dolok habadiaon nai, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam, marhite-hite todimi, dibaheni hupangi dohami nuaing tuho, lehom madihami, roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon panguloy ni anak tu amana, say pararak maharajomu, jala say tabay gajang ari bilangan ni akka na porsea diho, asalam tarbarita guarmu na badiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita. Kami
tatangi homa pati ni debata di minggu ta saderion ima natar surat di buku kompesi HKBP bidu sada taringo tu debata taha porseai jala taha tidak kodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso olo muba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor parasiroha godang pardengga basa ibana do manggohi langit doho tano parroha nasitong nasun badia parholong roha marhite-hite podaon tatula jala ta'alo do hasomalan namadok opung tu debata dohot pakilalan na mga rajumi holan pardengga basa do debata dohok roha na makaposi doi ro pasu-pasu sian sumango ni opung songon na hinasomalhon ni halak si pelebegu suang songoni na majujur ari na parudikon lakka dohok na majaha surak ni tangan laos marhite podaon tatula do poda na mga rajumi tumibo huaso ni debata sian habadiona dohot holong ni rohana olat nido sahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulaho na obar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho na obar tu patik mi amin mari dihita. Tatopoti madosat tanagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julum huhilalahami rikok doa sini roham disalut hami halak perdosa alani ido umbahin na upasere hami direnami sadariod di julum jala huparhatopok hami tung na jok-jok do hami manibil sian akka dalam muna badia songon biru-biru na lilu say unang pabali hami sia julum alani dosa nami
Aidang dihalomo roham hamatean ni akka perdosa, alai hamubaun ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahok maasini roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagogon ni tod di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasasaan ni dosatta. Songonod dohata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobun, jala songon obu manorop akka dosam, sai mula mahotuau, ai ahu dosi paluaho, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Amin. Mari dihita. Hatani debata nagabe turpu epistel di minggutta sadarion, imana tarsura di buku sada Timoteus onom, mamuka sen ayat 10 sada, sahatu ayat 10 onom, marsika soring mahita majaha, hamima naparjulu. Hata parujungat tu si Timoteus, alai anggoho halak ni debata, mapurus mahosiani, pareahi mahatigoran, hadaulaton, haporseaon, holong ni roha, habengeton, doho labok ni roha. Hupati maho di jolo ni debata, na panguluhon saluhut, doho di jolo ni Kristus Yesus, nama katedakon nadinggan di jolo ni Pontius Latus. Ai dihajujupang ni tikina, patarma ibana bahenon ni namartuai, pargogo sasadasa, raja niakka raja, Tuhan niakka Tuhan. Ido sahakna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dihita. Sakit
saha tidakku maha porsiautai, songon na hina tidakku nidongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mau palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon si Maria, naga-begabea siaton di perbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubanuatoru dung ditanom, namula mangolu diari patuluhon, namanai tu surgo, lau hundul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopannya Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, doho dihataina mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegima lagu pujian Kor Ina Hana dilanjut Ina Deborah.
Tabige matiting nama sa di minggutta saderion. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Tapai hut-hut ma tikting na meragam di Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Na perjolo goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluono podung Trinitatis. Topik Minggu nasun badia do debata jala parbinoto di saluhukna. Paduahon kelompok kortu per minggu tanggal 12 Oktober 2025. Na parjolo pukul 7.30 WIB ima gabunga paropuan dohot ama salom. Na paduahon pukul 10 WIB ama huria en harmonik dohot NHKBP. Na patoluho pukul 10 WIB ama Jericho remaja. Na patoluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Di tanggal 12 Oktober 2025 naneng ro, kita memakai bahasa Batak. Napaupaton amplop pembangunan. Di hari Minggu ta sadarion, patupaut tado papungo amplop pembangunan, tapasaha mai di pelean napa duahon. Napa limaho pasaha ulos hatuaon. Di hari Minggu sadario patupau ni huriatta do pasahat ulos hatuau turuas ni huriatta imana perjolo inang asima rohani na 70 tubuh di tanggal 30 bulan sia 1944 ima sian sektor Filipi. Napa duahon amang Abner Marbun tubuh di tanggal 5 bulan 10 1954 sian sektor Nazaret. Napa onopon rapat panitia Natal umum dohot panitia Natal seksi dohot kategorial. Di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 di Patupa do rapot panitia Natal umum dohot panitia Natal seksi kategorial maringanat di gereja lantai sada mulai pukul 10 sia WIB. Napapituhon pertanyaan sektor. Alamat Boita Jahan no di Jolo manang di Wartat tabi. Perjolo hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 sektor Korintus dibagas ni keluarga Nyonya Demar Paung Boru Libong. Napaduahon sektor Judea dibagas ni keluarga S Aritonang Boru Purba. Napatuluhon sektor Kanaan ima di BPH sektor, Paupaton sektor Efesus BPH sektor, Palimahon sektor Galatia dibagas keluarga P Banjarnahor Boru Nainggolan. Paonopon sektor Filipi dibagas keluarga CSTL Sitorus Boru Harianja. Papituhon di sektor Philadelphia dibagas keluarga L Siahaan Boru Manalu. Pawaluhon di Rabu tanggal 8 Oktober sektor Sion dibagas keluarga A Gultom Boru Hutagaol. Pasiahon sektor Betania dibagas keluarga J Hutapea Boru Simajutak. Pasapuluhon sektor Roma dibagas keluarga A Simajorang Boru Sagala. Napasapuluh sadahon sektor Nazaret dibagas keluarga Nyonya Siringoringo Boru Samosir. Pasapuluh duahon sektor Kolose dibagas keluarga A Pasaribu Boru Nababan. Pasapuluh toluhon di Bethlehem dibagas keluarga Hasiat Turi Boru Sitorus. Napawaluhon PA gabungan paropuan. Di hari Kamis tanggal sia Oktober 2025 di Patupa Huriatta do PA gabungan paropuan maringanat di gereja mulai pukul 10 WIB. Pinangidoma tu sude paropuan sian sude sektor Asaroma hita maddohotisa. Pasiahon PA gabungan nama. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 di Patupa Huriatta do PA gabungan ama Huria, ama Jericho, doho ama Salom, maringanat di gereja mulai pukul 10 sia 30 WIB. Na pa 10 hon malam puji-pujian doho penggalangan dana rayon sada. Di hari Sabtu tanggal 10 sada Oktober 2025
tapatu pado rangkaian kegiatan pesta gotilon. Ima malam puji-pujian dohot penggalangan dana rayon 1. Nah di dohotan ni sektor Roma, Filipi, Bethlehem, dohot Efesus. Maringana di gereja mulai pukul 10 pitu WIB. Pasap puluh sadahot dana nasorang. Di hari Rabu tanggal 1 Oktober 2025 di basa-basa hotu hatta dosa dana boru di keluarga hatapu bolon boru sagala sian sektor Efesus. Hipas do danaki suang songoninang natorasna. Pasap puluh duahon SK perpindahan pendeta. Nungasahat tuhuriata SK perpindahan ni amang pendeta Esron B Tampu Bolon MTH. SK nomor 855 PDT SK 9 2025. Terhitung mulai 1 Oktober 2025 Nagabe Padita di HKBP Resort Papua Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Tatangnya koma anggiat dengan merdalan saluhuna penjadwalan proses perpindahan ni Paditata. Nah pasap toluhon pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahat tu sadario godangna 20.175.000 rupiah. Daftar nauk pasahaton boima taida di wartana adong di hitabe. Toktong ma husosoi hami asa tauka bema rohatta laho manupahidanai. Anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan ini. Di pasaha ma dukungan danai tu tim manang tu perhalado di sektor tabe. Napa saplo paton di bagian A torop ni ruas nama dohoti per mingguan tanggal 20 September 2025 siaratus tolu halak. Napa saplo pato B ruas namodding. Di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 nunga marujung ngulu sahala ruas amani huriatta ima amang tasman simatupang tubuh 14 April 1990 modding 4 Oktober 2025 tutup umur 62 tahun 6 bulan nahina baluhon ni inang el borusi majutak sian sektor Judea sadario dipatupado per minggu dibagas ni namoddingi nani uluhon ni amang pendeta Esron B Tampu Bolon MTH rapdot perhalado sektor Judea mulai pukul sia wib sai di pasu-pasu tu hatta hagogoon dohot apul-apul di siudwe keluarga na ditinggal hossa alamat Ninasida Kampung Sindang Karsa RT Onom RW Tolu nomor 04 Suka Maju Baru Gang Nangka. Napa 15 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 orang, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 6 sampai 12 Oktober 2025 hata ni debata napasikopollas ni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7 molomian hamu di bagasan au jala molomian hataki di bagasak kamu jupang hamudo manang dia di pangido rohamuna napasaplonopon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna 1.230.000 rupiah na pasapuluh pituhon pelean bulanan dohok tahunan torop na pasahaton pelean bulanan dohok tahunan di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 1.330.000 rupiah Mauliate ma di pasahat huriatta tu sudah ruas nauk pasahat top pelea bulananna dohot iurat diakoni sosial 1 bulan Oktober 2025 tuakka naso pasahat tot dope taingok ma amanginang makarikot tossa pasahat totta ganuk bulat tu huria marhite perhalado sektor tabe na pasapuluh aluhok keuangan huria 7.353.300 rupiah pembangunan 1.305.900 rupiah sentralisasi Manang Pusat 8.896.800 rupiah
jumlah 10.556.000. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi kapeliani asa dihubungi matu perhalado radedo hami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta mapeleani bain sangap di goarna. Amin. Tabigi makor sian ama Jeriko. Sonari sa matiki pasa ulus hatuaon. Songon nong ni jahon ni partiting Roma inanami doho amanami tujulu. Ujo hamimat tujolo inang asima rohani boru na 70. Songoni ma dihamuna inanami inang asima rohani boru na 70 dohot amang Abner Marbun. Jumolo di pasa huriat tama selamat ulang tahun. Tuhamuna amang dohot inang di pasu-pasu tuhatta totong marahi pason di gajang ni umur na nilihon di tuhatta. Jalatang yang nami totong sian huriatta parhalado dohot ruas ni huriah KBP Cimanggis say ditabai gajang ni umur tujuluanon alai narumikot totong di bagasan hahi pason. Tada ni las ni roha ni huriah dohot tangiang apala ditikion pasahaton ni huriat tama ulus hatuaon makalason partabani umur na nilihon ni tuhatta tuhamuna. Las marhitema hu pasahat tami ma hatau pasa sian hapata kotai. Hotma panutuan manutu pulung-pulungan. Hot mahamu totong di bagasan asli rohani Tuhan. Jala tujuluanon saya jupang maka persaulian. Emesita batua perlinggoman ni si borok. Debatado silihot tua. Totong mahamu di hatu tua munaon sahi di parorot. Saat solu satu bortean 3 ras di pasa huriatta maulusot dari tangi yang do mau lihat itu tuhatta sai totong ma huria dohot tamuna satu panggabean satu parhorasan wapehok kami maun huria do na pasahaton butima amang dot inanami.
tabigema korsian ama Jeriko. Mari dimahita huhuk papungumpelia sada A sada B. Isto godni
kuduti esede. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata barita nauli, jamita di minggutta sadarion minggu pasapulu onompon dung Trinitatis. Imana tersurat di buku ni Panurirang Habakuk, bidusada ayat 12 sahatu ayat 17. Huzahama hamunaka damang dot dainang tapai hutihut masongonom ma hatani tuhat tatar surat disi. Dahodo ale Jahoba de batakku sian narobi dope nasun badia diau. Dang tagamon mate hami loasonmu. Ale Jahoba bahen uhum do ibana, ubahed di patidang ho jala di bahen pajora, jala bahen pajora ado ibana, ubahen ojak ibana di bahen ho ale dolok batu. Pita situtu do matam, ubahe so terpai daida ho naroa, jala dang terbahen ho marsobu-sobu mida pangarupaon. Boa sama tung paidommu pamupusi, tung siap ho molo di bodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoson akadek ke laut jolmai di bain ho, tudoson gulok-gulok tahe na so marraja. Tung saluhut do di sitak nasida tugijang marhite-hite hail. Jala di papungu di bagasat jalana, jala di ojat tu bagasan hadak kadanganna. Alani marlas ni rohai bana jala marulupulup. Di baheni uban mamele ibana tu jalana, jala manutung daupa tu hadak kadanganna. Ai binahen nido napu partalianna, jala talmis si panganonna. Alai dung songoni tung parumaron na majalana, jala datan na mabunui akabang so parbegu so marpasadian ido sahatna. Diamunak kadamang do dainang molo tabereng do realita songoni do na niya dopan ni Panurirang Habakukon. Dia mayamanginang di idaybana do akan na mangulahon na jahat seolah-olah bebas. Penindasan merajalela seperti tidak menjadi masalah. Dan dalam pengertian dangkalnya dia meyakini bahwa Tuhan sedang membiarkan itu terjadi. Tuhan membiarkan kejahatan berlalu tanpa pembelaan dan tanpa perlindungan kepada orang-orang yang benar. Ima di idaybana. Jalaboy do nakadamang dainang mewakili pikirat tanuain. Sadar atau tidak sadar tapi memang tidak kita ucapkan, tetapi pikiran kita, pemahaman kita sering melihat seolah-olah Tuhan tidak lagi memperdulikan keadaan.
terkadang muncul krisis kepercayaan kepada Tuhan. Ada krisis kepercayaan. Mengapa orang-orang jahat sepertinya bebas? Mengapa orang-orang jahat berhasil, sedangkan orang-orang yang benar justru menderita? Itu dia dopi ibana di kehidupan si Habakuk. Dan mungkin juga kita bisa mengalami seperti itu. Merasa dan memikirkan seperti itu. Aisyah di habur jodoh marminggu martangiang mangganupi sudiak kanariko di huria lai. Dan haruadong tada-tada di kehidupan meningkat sejahtera. Gari ada saya heranau sehat doak kana soya marminggui. Saya heran doa lumengga dongoluna. Boy do tubuh pikiran songoni. Hape akana burju marminggui akana pertangyangan saya holan na ditopas sahit. Boy do muncul songoni akamanginang. Karena Habakuk juga bergumul dengan hal ini. Sekali lagi, seolah-olah Tuhan membiarkan itu terjadi. Seolah-olah Tuhan tidak mau tahu dengan keadaan mereka umat Israel oleh karena penindasan orang-orang Kasdim. Tapasti hojak kadamang dok dainang informasi Tazah majolo alai di bahasa Indonesia Habakuk sada ayat 2 ayat 4 rap mahitamat jaya. Berapa lama lagi Tuhan aku berteriak tetapi tidak kau dengar. Aku berseru kepadamu penindasan tetapi tidak kau tolong. Ayat 3. Mengapa engkau memperlihatkan kepadaku kejahatan sehingga aku memandang kelaliman? Ya aniaya dan kekerasan ada di depan mataku. Perbantahan dan pertikaian terjadi. Ayat 4. Itulah sebabnya hukum kehilangan kekuatannya dan tidak pernah muncul keadilan. Sebab orang fasik mengepung orang benar. Itulah sebabnya keadilan muncul terbalik. Ima pengalaman nadi idebana. Sehalinai dalam skop pribadi keluarga, bahkan dunia sosial kita, mungkin juga kita memikirkan seperti itu. Kenapa orang-orang jahat itu justru terlihat lebih segala-galanya daripada orang-orang yang benar? Alaya kadamang dok dainang Habakuk ini adalah orang percaya. Dia adalah orang beriman. Dia hanya jujur kepada keadaannya di hadapan Tuhan. Dia adalah orang beriman dan dalam iman percayanya dia yakin keadaan itu tidak serta-merta membuatnya tidak meyakini Tuhan. Dangga bedang persea ibana tu debata nang pesongoni keadaan seolah-olah Tuhan membiarkan dan mengizinkannya. Sebaliknya dia percaya persea doibana bahwa keadaan itu tidak akan membuat umat Tuhan mati. Dan nalaho mati akana persea nang pesongoni si tahono do persorion. Di surat do di ayat 12. Bukankah engkau ya Tuhan dari dahulu Allahku yang maha kudus? Tidak akan mati kami. Hodo debata nabadia dang mate hami bainon nii bainon nyaka parsorioni. Inilah juga menjadi pengalaman bagi kita. Pengalaman Habakuk ini menjadi motivasi bagi kita saat ini, hari ini dalam menjalani kehidupan yang mungkin syarat dengan berbagai persoalan yang memunculkan kita sepertinya mau berhenti saja menjadi orang baik. Torus semaga biakana burjualai di paingok mahita dimotivasi. Mayak kadamang dok dainang. Kita diajak untuk fokus kepada Allah yang kudus dan yang berkuasa atas kehidupan kita. Unang mapar rohatta, tuna asing. Allah itu debata mata patong rohattai. Sekalipun keadaan melemahkan kita, tetapi pandangan iman kita harus tertuju hanya kepada Tuhan Allah. Olah tu debata. Laho mangadopiakka namasa di bagasan nguluta. Maka dengan fokus kepada Tuhan Allah, mari kita menjalani hidup kita ini. Yang sedang bermain-main
dengan berbagai persoalan kehidupan. Kita jalani kehidupan kita yang pertama dengan berpegang teguh pada kuasa Allah yang kekal dan hidup. Berpegang teguh pada kuasa Allah yang kekal dan hidup selama-lamanya dan yang kudus. Jadi dimulai si Habakuk do memahami kehidupan songoni. Dia berusaha memulai melihat kehidupan itu dalam persepsi fokus kepada Tuhan Allah, bahwa Allah itu kekal, bahwa Allah itu kudus, dan Allah itu setia. Maka kekekalan, kekudusan, dan kesetiaan Tuhan itulah yang akan tetap memotivasi suasana, keadaan akan berubah. Jadi dang manotong akan atakang rohai, saya martakang ni roha. Alai po bon dire bata do ijala taruli do akana porsea di ngolu na pinarade ni debata imangolu na denggan. Sekali lagi amang inang, jangan fokus kepada masalah, tapi lihatlah siapa Allah kita itu. Molo saya itu persoalan ido kita fokus dang adong be idauta jalan keluar. Alai molo tu debata do kita fokus saya dong do jalan keluar. Odo pengotok kita asa punya relasi yang baik dan intens dengan Tuhan. Tu Tuhan ido dang tuna asing. Nasipata do kadamang do dainang olo do jumolo tu Facebook tapabua hol sotai. Saya disima ta surat to sudeyak ka hol soi. HP gudang nama jahat dang sarupa pikiran na do pengalaman na tuhita. Ujung na olo do na mengeluh di Facebook manang di do pay martangi yang di Facebook. Gabi ho na bully. Tapabua masahita Roma nasing na sumanadahita do apala sahi songoni pabubo mo tulia portibion inna gabi tabba masahita tu debata maju perjulo kepada Allah unang gumodang update status daripada martangyang. Kepada Allah saja. Allah mana? Allah yang kudus, yang kekal, yang setia, yang akan selalu merespon kita walaupun mungkin tidak selalu seperti yang kita harapkan, tidak selalu seperti yang kita inginkan. Ya ru do itu Facebook ipe amang namar tangyang dang namar tangyangi. Tu pemilik Facebook de mangalu-alu. Ala na isukud do apa yang Anda pikirkan. Tori surat tomai ibae makiluhanna. Saya tidak mau mengatakan salah benarnya, tetapi yang namanya pergumulan hidup, solusinya di mana harus kita tahu. Kepada siapa? Hanya kepada Tuhan. Jadi jangan berani tumpahkan isi hatimu di media sosial yang tidak ada jawabannya. Kita akan menjadi orang yang terus galau. Tapi curahkan, tumpahkanlah kepada Tuhan yang berkuasa menjawabnya. Ido, nana yang membangun relasi na dengan do debata. Alani dituntut dohi tak kadamang do dainang dapat 2 hon 5, jujurlah dalam pergumulan imanmu. Kita harus jujur kepada pergumulan iman kita. Jangan pendam isi hatimu. Jangan pendam seolah-olah bahwa engkau dapat menyelesaikan dan dapat menyembunyikannya dari Tuhan. Pinahohom mak nang pecik rohak molongain nang asahala be. Iko pabuaw do tutuhani. Ido nak kaningan unang tu Facebook parjolo. Tutuhani ma terbuka. Mungkin di antara kita dia yang terlalu lama menunggu pulih dari sakit. Ini bagaimana ini Tuhan? Curahkan, jujur. Tetapi dalam iman kalau kita mencurahkan sesuatu isi hati kita, pasti kita yakin dia akan menjadi solusi atas kita. Solusi atas persoalan. Habakuk walaupun dalam tanda petik bingung mengapa Tuhan membiarkan orang-orang jahat menang. Tetapi dia tidak memendam itu. Dia tanya kepada Tuhan seperti yang sudah kita baca tadi. Ngata jahanak kaningani. Terbuka ibana tu debata di patuduhon oddo ke adaku oddo ke dan nami bahasa masa songni. Walaupun mungkin Bapak Ibu dan saudara-saudari jawaban Tuhan tidak seperti dialog antara sesama manusia. Kadang kita membutuhkan hikmat dan dituntut berhikmat untuk memperoleh jawaban atas pertanyaan kita. Alai salinai ikut jujur dohita. Jujur
untuk mengatakan sesuatu kepada Tuhan di dalam iman kita. Jadi kalau disebutkan orang yang beriman itu bukan berarti diam saja, tidak perlu bertanya, tetapi kita harus mempertanyakan itu kepada Tuhan dengan berharap Dia pasti bisa menjawab itu. Salinaya kamanginang, jangan pendam di dalam hatimu apa yang menjadi pergumulanmu kepada Tuhan. Jikalau mungkin kita punya teman curhat, bisa curahkan, mohon doakan. Tetapi sahabat sepenuhnya yang paling setia sebagai teman curhat adalah Tuhan. Bahkan dalam diamnya kita dapat menerima jawaban. Ayo mau disurvei raka manginang isi masih kita na adong dapat solusi siat dongan na tuaka pergumulan pribadi. Sautik dorak. Jawabannya paling bawa happy aja. Dibawa happy aja. Aduh apa lagi pikiranmu? Balarang do pikiran saya pikir ya teh. Kecuali dang adong bah pikiran. Tapi kepada Tuhan tidak ada yang kecewa. Sekalipun ada fase-fase yang terlihat bahwa kita seperti ditinggalkan Tuhan, tetapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Idonakan ini. Kitanya ini sering mengalihkan apa yang sebenarnya menjadi tanggung jawab dan hak Tuhan untuk menyelesaikannya. Kita justru berikan kepada orang lain. Akhirnya kita mendapat jawaban yang salah dan tidak sesuai dengan keinginan kita. Odok kadamang dok dainang na menekankan bahwa hanya Allah, hanya Tuhan yang kita puji dan sembah dalam Kristus Yesus. Dialah yang menjadi alamat dari seluruh keluh kesah kita dan Dia bertanggung jawab atas kehidupan kita. Oleh karena itu kita diingatkan pada bagian ketiga, jangan menyembah kesuksesanmu, Bapak Ibu dan saudara-saudari. Kita mulai dulu membaca, kita baca dulu dari Habakuk pasal 1 ayat 14 dan ayat 15. Ya. Engkau menjadikan manusia itu seperti ikan di laut, seperti binatang-binatang melata yang tidak ada pemerintahnya. 15. Semuanya mereka ditariknya ke atas dengan kail, ditangkap dengan pukatnya dan dikumpulkan dengan payangnya. Itulah sebabnya ia bersukaria dan bersorak-sorai. Ini yang dimaksudkan adalah orang-orang Kasdim yang menindas umat Israel. Orang Israel dianggap seperti ikan dan mereka tinggal memancing dan menjala. Di tahun hailna dihiddat dapat, di tahun hailna dihiddat dapat. Sehingga mereka jatuh kepada pendewaan jala dan pancingnya. Mereka menjadi lebih percaya dan akhirnya memberikan persembahan kepada jalanya dan kepada pancingnya. Itu dicatat dalam ayat 16. Buita zahak kadamang dok dainang ayat 10. Ya. Iya, orang Kasdim sudah mendewakan jala dan pancingnya dan pukatnya, melupakan Tuhan, sehingga mereka mempersembahkan kepada pukat dan jalanya. Mereka mendewakan sukses mereka, dan inilah cenderung terjadi kepada manusia zaman sekarang. Mendewakan apa yang dia miliki dan dianggap itulah menjadi titik nyaman kehidupannya. Tapi Tuhan tidak akan membiarkan itu. Tuhan tidak akan membiarkan kesombongan manusia yang bangga dengan berbagai prestasi dan prestisenya dalam dunia. Tuhan akan menghancurkan kesombongan. Dan ini memang ditegaskan dalam Habakuk 2 ayat 4 ayat selanjutnya. Boleh lamanginang kita baca lagi. Sesungguhnya orang yang membusungkan dada tidak lurus hatinya, tetapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Dang adong nabui mangulusian akana piniopnai, alayang wakana persea say mangulu do. Partigori mangulu do binain ni haporseonna tu debata. Maka poin ketiga ini mengingatkan kita, jangan mendewakan dan menyembah kesuksesan yang sedang Bapak Ibu Saudari terima sekarang. Dang pasobon ni debatai.
Dan begitu sipa melihonota. Jangan berikan keyakinan, kepastian hidup kepada apa yang kita miliki, kepada apa yang kita capai dalam kehidupan. Atik bihano yang akadamang dok dainang nunga dong dita nunga di titik nyaman na paling luar biasa di menguluon, sikop si panganon parabiton, godang akka hepeng adong deposito. Jangan percayakan hidupmu ke situ. Jangan itu menjadi ilah bagimu. Waspada agar kita tidak mengandalkan harta, jabatan, dan kekuatan sendiri, melainkan hanya kepada Tuhan. Olah Tuhan do. Hidupan nasai taharik koton na marminggu na pertangiangan, martangiang ditongani bagas di jabuta. Nah, di tengah kehidupan kita yang penuh dengan tanda tanya, dalam semua keterbatasan kita memahami kehidupan, mari serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Karena dialah solusi atas kehidupan. Untuk mengakhiri khotbah ini, amanginang hudang majuhamu mangedehon sadede nong biasa tabege. Allah peduli. Mari kita nyanyikan. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Amanginang kita dituntun untuk memahami kehidupan kita tidak hanya secara perasaan dan emosional kita, tetapi kita diminta dan dituntut dalam persepsi iman, haporseaon. Ai di bagasak kaporseaoni dohita dituntut debata Allah mangatusi. Jalai kod diga bagasak kaporseaon dohita madokdang pasobon nahita bergumul sendiri. Alai atusan nado ahado nama sadi ngulutta. Atusan nado tudia do buanotta nguluttaon. Alani do hamak kadamang do dainang. Kita dituntut percayalah. Tuhan yang Maha Kudus dan Maha Tahu pasti hadir sebagai jawaban atas semuanya. Dia akan memberikan solusi atas persoalan hidup kita. Amin. Leonon nadoi. Nang pe maul nang pe sorat. Dia akan memberikan jawaban atas semua yang terjadi. Dan pastikan dalam iman, orang-orang percaya akan dimenangkannya, mengalahkan seluruh pergumulannya. Amin. Martangi yang mahita. Pinuji maho oleh Tuhan. Debata nami situ marhiti Yesus Kristus. Debata nabadia nama notong nahot rodi saliling-liling na. Hotdo habadia ommu. Hotdo holong niroham. Hotdo pangrupiommu. Silehonommu tuhami laho madalani nguluon.
Molo pesipata hira na di pa beddaho gabe leleng hupay mahami. Alay di bagasan ni di igil hodo. Asalam gadda di hami parsihohoton. Gadda di hami pakirimon. Gabe daw hami sian putus asa di namamulus akan nasorat di bagasan ngulu nami. Alania li Tuhan, saya tilik marohani saluhut ruas ni huriam. Manang dia pe di bagasan rohan nami na solot naikon pabuon nami ni atuho. Sian haporsion nami mahami pabuahoni. Molotung songgop akka parsahiton. Jala leleng mulak tuhai pason. Tugu jala iring-irik kami mangat tusii. Asa huboto hami di bagasan nahurang hipaspe. Sai lehonommu di hami. Suluk akalas niroha dohot gogo. Ala huboto hami. Hodo pamusatan ni nasa pakirimo dohot aporsion nami. Daw mahamisian padilian. Manang pe di luas homa sa nuaing hamalon ningulu ala ni akka parhepengon na hurang. Ala ni akka hadameon na daw di tonga-tonga ni keluarga nami. Rodi akka harapan-harapan tangiang nasora maralus do penuaing ali Tuhan. Di bagasa kaporsiaw kami mangido. Di sipe tarpatu pahodo las niroha lubis yan nahuhirim hami. Asa sonang matod dinami. Alahu aporsiay hami ho. Debata na manotong na badia. Na mangula di sude partikia dohot ingana di bagasan ngulu nami. Jala ditikina na lehet alusamu dak katangiang nahuhirip pamii. Asa huida hami habal gaummu. Dang loasomu akka najat, dang loasomu akka naroa, dang loasomu akka dosa payhuti utami. Alai ramotamu dohami Tuhan songon akka anak komu, anak mata. Na di palumehoko pangaramotion nasikko. Mau lihat ele Tuhan. Akaruas ni huriam natongon laho mamestahon ari ulang tahun hatutubu do pardongas saripeon. Di bagasa sa minggu naroon. Gabi pertikian na lehet mayali Tuhan. Laho merenungkan hina argani holong ni roham. Ay di pagaddaho ditabayho ari-ari ni ngolu. Asa laos serap dohot yali Tuhan huingot tami ma. Molo tabba umur nami. Moro do bilangan ni ari-ari di ngulu nami sidalanan nami. Asa totong marhite panuturion ni todim dapotar rohana bisuk kami. Uhud marpakirimod dia sini roham nadonganam muhami mamulus partikian ari-ari naneng lihonom mudope asa marlas niroh kadongan nami di bagasan pertaban ni umur ali di bata jauh batuhan nami losongonido molo di loso masa arsa niroha di parmoding ni sada amas ya tonga-tonga ni huriam amang tasman si matupang nah hinabaluhon ni inanami inang elboru si majutak sian sektor Judea ali di bata jauh batuhan nami saya patongom ma tod di pangapuli turohana sida turohan ni inanami dohot dua boru nasidai asa tumibu tarapul jala margogo situtu mangadopi namasa dohot madala ni ngulu mau lihat li Tuhan hatam nak kutangyok kami ima bohal nami sa mingguon madalani ari-ari ningulu nami. Pahiras roha nami mangulak kaulon nami. Dohot mangapuli roha nami. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tau homahatan itu hatta jala marid di mahita siya bukwed de nomor 393 laos titikina marid di mahita pasahat to piliata piliap padua hodot tupak amplop tu pembangunan ni huriatta. Mari de mahita. Mulia
kom mapeliatta. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parasayang hami pilihanon, pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia magawarmo, say Roma harajaomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamuma, pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Lupa.